Chong mai no te juda juda botol ni bising tung flai ma Damrokjakha thangna chal kisaru moi bolai tonglai ingkhe kaisa botol te kaisa botol no yasi sulai kya abo bai baithang ta kho buko dopani bising puto bel lakya abo haikeno thangna chal kisa sakang Mungiakami amsayo thungrung botol ni bising flag balai ma sabai lakha ma hnoi kokchi jamon kasal lakya abno te Mungiakami Twikormo tongnai Dr. Bidesh Debbarmani bo kisa borok bai phun tei Damrokjakha flag sabai hnoi abno te baithang nukjagai bo je patimung no tei Damrokjakha aro bini yak kre hne kokthumni bising te shaka tei bo bahaike Sabo bai Damrokjakha lugo buskango funugui rekha khulumga joto okra sakara tai takuk bukuk tai ani joto ha ganangai tongnai ani bekhani ani dofani borok ani tipra sarong no ang tini live ba video senamani reason hingkai amono miya sanajorani soitawa telemorani SDPU bai rungjagai ano kok thain thajam borok sairo ho phainai je 6 tarige election je tabuk je chini TTADC election iti ani mung Dr. Bidesh Debbarmani ang graduating phaimani bisi balagyaku bosor kaisa laidrok ani kuno politics o asek involve bokori asek interest bokori haipono dofani hamkrai hinei ba parani chanani nungnani bagai yang parani chererongno ani parani tahu buksongno ang kok kaham mas piru ba mas hau dogan patro ko asu asek baino ano jini sarmebarni bupayung daklai semia jini gobindo hore jomatia angkatai ani paragana nino kunjumara parani honors jomatia borogano thread dikha je tiprama thawa kerengi tongmani bagai kerwi tonghongkai ani bagai bobishyato kotorma mazara tongo tai borogano silchakha flag boni je IPF tini flags phui khitaru nei amo haike bor kok silchakha jung nukha kok koyekdin no nogarbati phaiei bebak angko jagano part of stock jung nugu bai kha chin part of china para rogo part of stock koyekte repair rok khaile ma rok nuglago nok baro baksa bai thangai flags bati kheno uri bai kha tipra mathan bo uri kha IPF tin bo uri kha CPN bo uri kha BJP nu bo uri kha koyekta flags uri oi khetoti rok lai chero ang nugan para bo bebak abo angasa khayo joto jagano mutam o je tabuk je watini sian choli tongmani nogar wati phaiei amo ongna jehetu ang kaisa doctor hisabe ani je chamber ok ani Mungiakami tongo khai tongo bai ani political asek interest bukari hini ang saimanu topono kham hamja to masau je takuk chong je takuk honors by tai yang sini da kotor gobindo jomatia sabni kok khnawi ba na kok da dagi rijak semia borok anam haike call khai thet khai kya norok ore recording no khnai nai di ang dutan buskang no recording no khnai wan hambai hello sare oron IPF ni flag phui ko hunung de tama ora Twikormo no IPF ni flag phui ko hunung de ko hu koho jak da tongba anaro khobor sokaible nang ko ru he Sabo hobo khobor nani an Twikormo ni borong saho ako mong sarita sabo ko othoba ning for fight ni mungoi FIR nai nang lock up ma thang he si jodi mo hang tong kangke ako proof da tongba ba sabo saho anabo sang sagare di ba nang purut tongo nonor ni borok saho ni local ni borok hengkai jodi proof tong ka reji da ko
karan ke ba aro flag ke ba yagri aku nang jodi nin thani proof tong hangkai ban paran borok sarong kai nang FIR khai di FIR khai ma simi bai ni tai bu se kongnai hai si FIR simi bai thak ya tam khai na ban kai FIR simi bai thak ya hangkai abo nang jodi amo amo tong nang ke jodi ja si IPF ni against nang jodi samtang tong kangke problem phai ni thani go hangkai jang ham enga je hamdang mani khai mali hai ja nono khaini ai saya nang khai di kintu ma sini abono nosto khaigan dige thangkangke problem phai ni hai si ako norole nong nolo tabuk sabon nosto khai ka ni sa ko ba non orni borok sawo an oron borok sabo angbo sini bile tongo ঠিক আছে নরং নিন থানি পুরুপ তং ka nang FIR khai na ka khai manu ka FIR bengnai ni thani problem khani taibu ja khana le ning hello sade hasingo tam saban ha hasingo nang ari ke tam kok saba ning nu ka ba puja khita ja ko ja Miro kita rin ko ang no teman saka ba tani kita lain sinung di sama si hingga tangle kita lain so kita ja ka ba aba temane kita lain chung nang mane kita kan ga jo kok to sabale temane kita lain ne pai de ba kita ja hingga ang no na tam choba nang nu kha ba kita ja kin singe de bang no hingga ning abo sana tam chum kang khatri nai sabla nang ano saka na le lai de hai man no jeng belai khuk bi mono lai ro kha bahai ke ang nong ai tore khuk ti monong lai ri ka balte ang tam khai ke ba no ta ang ban nang bai ba kam kamang chori tong bla nung mi tam hin ni comment tam hin minister nung tam comment ro ako khana de afro hoy tana tinga de khana de tabuk amo wansung na ji tabuk amo nong khana ble ang chaya hin chaman taya no do ajaga joton chaya soi ka haiti ang saiman kata tabuk sab chaya aro sur bo simia tabuk tebo kilama chaya noro ka hamti do noro ka hamti kataro game plan thngnai onek sab chaya tabuk ke nukta kha budi kada noro ka hamti kintu sauni bage chaya ang kha ba sab game plan thung aba ang tabuk ka ham kan saiman kha tinda tiger song ano je sahamani aw kok thing no bor noro ka ham no budi kada tabuk kataro sab game plan thung ang saiman kha harma jo game plan thangnai no jong ro engai amos nero kai ko phukti monok lai ro kan song ke buti da engai kintu amos samni bagai atei kha nero labo wan sulai hange ako engkha deng maning khanam le tabo engai tabo bonong la hai ro ni sai tong kai khana kara da ko ani ko nung tabo ko deng maning kai sai man khanam le ha nung tabo sini ke tong sini ke pai kha ni haya do ta ko mane chungno tam khaine mane ang nije hoyto tamo haing yable do jungno plangai thanai ba alada haire ne malada kintu jungno plangai thangai lama koror nai ba koror nai ba chin borong no buti kata ke to kuno ma koror din sai dong yo amo haino amo haino tamo khobo amo ba lai thanga ble amo ba pai ba thanga ang sai ba mangka taba ba samni saya ngai amo no kok ta din salaya ko gable men jini singka airline singka angka besok tak kamu tini neng bayar angka tiket kok kalian ala kamu jeng hani bang saga nono neng siring ke tong sidi neng siring ke nogo apa tong sidi zero table beda leng thang nai busi khade hari siring ka bayar sono ba jeng neng bo finance nong koro am finance nong koro jat no hamja gai ang siring kai la tang bagai nong ang siring ka la tang no hap tong nai ba nono boi jeta wan sogoi tongbo nono ni bumung to jeta complain kalai tongbo nung hani bang ni nung je ka pe tongbe belai ni hamai bono ko ka ga complain le sabari ba complain do go bolte ni bang okhni ko afai tongbo nono bunai tong nai mo hai hani bang ni nung siri ke tabo ka pe tong hai ke no janai angka ko khai angka kirewe ang mane ate do ang kuno bol saya ang ki kong no saude just propono ang aba ang kam kan chemano nung kiriya filo lam mai ke to lam di dera fan tung kuno khai man yang ta angka nung da dera nei bata ko asik singa singo to nung na dera nei ano ang to nono dera ro nai to saya ko ble nai boro nai hasingo nung le first step la ma sama ge papla ga ma kang kak nai ni amo kun ase kathalai tong mane amo kun ate khai jabo ang nung siring ke to ning kha